agar bisa bersirkulasi ke seluruh sistem yang ada. Lalu di sini ada kondensor, di mana fungsinya itu sebagai tempat gas panas berubah jadi cair sambil membuang panas keluar kulkas. Lalu kemudian di sini ada pipa kapiler. Ini juga berfungsi sebagai pipa kecil yang menurunkan tekanan cairan pendingin sebelum masuk ke evaporator. Lalu kemudian di sini ada evaporator. Evaporator ini berfungsi sebagai tempat cairan pendingin berubah jadi gas dan menyerap panas, juga membuat kulkas menjadi dingin. Lalu kemudian di sini ada termostat yang berfungsi untuk mengatur suhu dengan menyalakan atau mematikan kompresor. Kemudian di sini ada kabel dan relay. Ini fungsinya untuk mengalirkan listrik dan membantu kompresor menyala. Kemudian di sini ada filter. Filter ini berfungsi untuk menangkap partikel kecil agar sistem bersih dan aliran freon lancar. Baik, di sini juga ada kondensor sirik besi atau garis-garis hitam. Ini berfungsi untuk melepaskan panas dari gas refrigeran yang baru saja dipompa oleh kompresor. Baik, lalu di sini ada freon. Ini berfungsi untuk menghantarkan panas dan juga menyerap panas dari dalam kulkas dan membuangnya keluar. Baik, di sini di bagian atas terdapat evaporator. Lalu di sini juga ada pipa-pipa melingkar dalam wadah logam putih. Ini berfungsi untuk menyerap panas dari udara di dalam ruang pendingin. Kemudian disinilah terjadi refrigeran cair yang bertekanan tinggi tadi berubah kembali menjadi gas dingin. Lalu proses evaporasi terjadi sehingga udara di sekitarnya menjadi dingin.